Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei thaylana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 23, karian 1 khou rui 12. Khoutei Jisu rui meic kangdai khatni kaziap nunc khou sa the, Riakdanv nchammei nunc khatni Pharisimei nunc hei Moses bam khou dungcmei nunc e. Hei zaeng rui kaniw rui samei guay tei taanc o khatni ngaek o. Tiki kaniw rui taanvmei tei thu lei taanv riu, kalam thu kaniw sa e tiki taanv mak ge. Kaniw rui puan rinmei bangc lana meic nunc bou khou tiipuatlou e, tiki kaniw baanzung rui sini hei tei kapuang khalou ni mak ge. Kaniw rui sw bammei guay hei meic nunc how khangna sw bam tuang de. Kaniw sanpiang khatni kaniw baanpuam khou kamlou bammei phylactery ramdai tei khatni kaniw tuang pheysuan phaan ramsaeng tei. Kaniw hei khumngai bam khou, chakhwang bam khou khatni synagogue khou bamdai khou dungc ni e. Kaithian bam bam khou chakhwang swliatloumei ta khatni meic nunc rui Rabbi twna kawloumei ta kaniw kahaw e. Nangniw thu, nangniw ta thu Rabbi twna tikaw riu. Kalam thu, nangniw tuang nchamloumeipu akhat nai e. Nangniw thu nchamloumeipu bangc khou bammei nunc de. Kandih khou meic ganv khatna ta sini nang pu twna kaw riu. Kalam thu, nang pu akhatna nai e, heikiu thu tingkauh thangc bammeipu tei e. Nangniw ta dincloumeipu twna ni tikaw riu. Kalam thu, nangniw ta dincloumeipu akhatna naimei kiu Khrista e. Nangniw pang khou daic liangmei kamei tei nangniw tuang siamruai sw nina e. Karana kata tidaihpuimei ta tei tinthiam keylou puni, khatni karana tinthiam keyloupuimei ta tei tidaiclou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu. Asei tuang palou reymei khou aniw ruina nkinglou kan e, Isaia rui hymei kabamv 1, karian 17 khou rui aniw pa thau khou, aniw pa tau e. Gay taanv taanc chada tho. Nchumhmei ta phu o. Rairiu khaengmei nunc ta nkhau o. Nruna nunc khang kaphiatlou o. Swmaipui nunc ta gaeklou o, twna Ringhpouc rui kadihlou e. Heikumna aniu Lent kaganv khou hei gay taanv taanv khang, almsgiving, swmaipui nunc ta nkha khang, aniu ryanra bammei nunc ta nkhalou khang, nru khu nruna nunc ta. Na Ringhpouc ruina aniu ta sa e, kadai swna liantimei kaguay tei hei Ringhpouc ruina kaw e. Taw guang tho, aniu kaphian kariu di khou, nangniw paap guay haeng bam sini gun kum timphualou ni, nangniw paap guay haeng mum bam sini lauziu hiu kum timphualou ni, twna salou e. Kum zaeng rui, Ringhpouc ruina aniu paap tei kuaklou khang khwan bam the. Lent kaganv hei machunmei ganv khatni Ravguangc lev guat sw datmei ganv tei the. Khatni maansei nunc, kaikai kaningmei kakhou gay makna bammei kaguay tei mari sw datmei ganv tei the. Nangniw latpiu e thei, mi kandih khou rui patmei gay liangmei thei nangniw tuna lungc puni, twna sei tuang palou reymei khou tei Isaia kabamv 1 karian 19 khou hylou e. Tiki nangniw latliam e thei, buibaeng khou thei puni, twna Ringhpouc muang kha khou rui sa the, twna aniu pa tow e. Zandiammei guay thiu, Lent kaganv khou aniu Ringhpouc khwan ta lungniamna king khou, asei tuang gaychamv khou hei aniu ruina pa tow e, samei kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Pharisimei nunc akhatni riakdanv dinhmei nunc tei hei kamei ruina khou pat kanmei lat. Hei kiu thu, akumhmei ti cho ti thei, kaniw guay lungniammei makpui zaeng khou ruina Ravguangc tuang gay kanmei tei mphang mak khe, Ravguangc tuang swan phang mak khe. Tabui cho tiki, kaniw ruina charuangc khou maansei ruina chakhwang swlou padiu khang, maansei ruina thaylou padiu khang kaniw taanvmei kaguay tei, kaniw pi khou phylactery twna guaygi rui kasiamhloumei khuk lanu katei, tadi di kasiamhlou kumna kaniw tuang phey phaan tei saengna kumna kumlou e. Tiki mei tei ruina dinc nimei thu, Kariak latdanv theilayna thu Ravguangc tuang ramzian ta khatni Ravguangc ta latdanv ta matat tan tan bam khang de tiki, kaniw ruina mei tana daanv swnsinmei tuang tana, swnsinmei ta mei hu khou ai taanv bam the, ai kalum bam the twmei tuang tana tei, kumna swlianna kalung khou thu simei rui padikna bam tipui zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa kan tuang e. Mi hei phylactery twmei hei akumh tuang cho ti thei, aniu ruina Exodus rui hymei khou, ruina 3 khou kummei thei kariak latdanv kaluaimei 6 bu khou aniu ruina pa tow puni. Mei tei mi phey tin phey phaan hei ni akumh khou rui pa tow tuang cho ti thei, Singchak khou ruina 5, karian 33, 38 bu khou aniu pa tow puni. Kum tabui zaeng khou rui cho twmei tei, ringhpouc rui mi tei piu tan tan khang, kaniw pheybaanv khou, sanpiang khou lou tan tan khang kadihlou kanmei tei piu ni nai e. Gay kan salou tuang e tiki kaniw thu swnsin khana mei hu khou kum bam the twna swnsin khana salou khwan e. Kum tina mei tei danger de, hei tei si kanmei tuang de, Ravguangc ma khou khatni maansei ma khou tabui cho tiki, lungniamhmei mak ge thei aniu khang sa de. Saint Augustine ruina salou e, baanchara akhat tei hei Seitaan tiguanhmei hei lian tiibi zaeng khou rui de. It was the pride that changed angels into devils, sa e. Kumna lungniamhmei tei ruina maansei akhat hei baanchara tiswlou e samei khou tu, it is humility that makes man as angel twna Saint Augustine rui saloumei tei guang tang the. Pride goes before a fall twna sa e. Maansei ganv khat hei bou kai mak khou tei lian tiimei tei nai rey e. Ai thu lwm gay tiki, ai thu singkhiu tiki, na maansei guay tei hei lat sa sualou makmei, lat piulou makmei, ganv khat lat ta laalou makmei, kasna puna ta chakhwang sw makmei, kapui kapu ta chakhwang sw makmei, ai apum gay tiki twna bam khou lian tiimei twmei si kan tuang e. Kumbi zaeng khou ruina asei hei Kaipouc Jisu Khrista khou niam kai kanmei Ravguangc khou aniu nai khou, tabui cho tiki, Philippimei nunc khou Paul rui hymei tuang tadin khou tei aniu pa tow e. Kabam 2, karian 2 bu khou rui aniu pa thau bi kan khou tei, Khrista rui lungniam kaina lungmei tuang lulung tei, katuang kheiliak tei aniu ni niam kai ngam khang tabui cho tiki, bang lungcna swna niam kaina, maansei pumc swna latpiuna kai tibi zaeng khou ruina kamei hei cross khou theilou the. Hei zaeng ruina Kaipouc Ravguangc na katei hei daic liangmei zanc, zanc guayna pang khou daic liangmei na kakhou hei swan tiilou kan the. Hei ti kumna aniu ni taanv taanvmei, ruaimei, lat sa swan kaguay khou hei lungniamna taanv de thei, khatni Ravguangc rui khaloumei paan khou rui ai taanv ngam puni de twna aniu guay ningna kakhan bam de thei, khatni taanv pat de thei, Ravguangc rui chwnmei khou taanv pat ngam puni twna ai rui karian ni pi tuang the. Kummei zaeng khou ruina lungniamhmei, humility twmei hei mother of all virtues. Aniu guay khou gun ga pang khou gay liangmei, daic liangmei twmei hei lungniamhmei akhat e. Kummei zaeng khou rui sei hei Kaipouc Jisu Khrista khou nai khou, Poubauhmei Jisu Khrista le, nang ruina lungniam kaina aniu khang rui theiclou e, kumna aniu khang niamhmei lungning tiilou o twna nai khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui lungniamhmei charynmei tuang zauzian tiilou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.